Оҕо, төрөппүт, оскуола быстыспат ситим диэн маннык ааттаах төрөппүттэр бастакы форумнара тохсунньу 21 күнүгэр Дария Скрябина дириэктэрдээх Иккис Дьөппөн орто оскуолатыгар элбэх төрөппүт уонна учуутал кыттыылаах буолан ааста. Төрөппүт педагогическай культуратын оруолун туһунан улуу педагогтар элбэхтик суруйан тураллар. Ийэ, аҕа буолбут дьон ханнык да идэлээх буоллуннар, төрөппүт үрдүк эппиэтинэһин оҕону иитии нөҥүө ылыналлар. Оҕону сөптөөхтүк иитии бэйэтэ туспа улахан үөрэх. Форуму Утум төрөппүт сүбэтин председателэ Нюргуяна Лебедева иилээн-саҕалаан ыытта. Утум төрөппүт сүбэтэ бэйэбит үлэбитин уонна бу оскуола, оскуола төрөппүт оҕо туһугар хайдах үлэлиэхтээҕин туохпут ситэтэ суоҕуй диэммит иһитэрэн биэрээрибит бастакы форум тэрийдибит. Аһаа, ол форуммутугар бүгүн биһиэхэ бастакытынан ыалдьыттаата Анна Ивановна, Анна Ивановна Иванова психолог кэлэн биһиэхэ үчүгэй оҕону үөрэххэ хайдах мотивируйдуурга диэн үөрэттэ. Биһиги кинини кытта өссө эрдэ үлэлэһэ сылдьыбыппыт. Билигин оҕолор наһаа телефоҥҥа, компьютерга охтоллор. Онно компьютерная зависимость темаҕа кэлэн биһиэхэ тренинг ыыппыта. Уонна профориентационный темаҕа кэлэммит ыҥырар кинини. Вот салгыы даҕаны үлэлэһиэхпит. Уонна Покровскай куорат аҕатын сүбэтин салайааччыта Уйгуров Иван Афанасьевич уол оҕону хайдах иитэргэ, сахалыы сиэр сиэр-туом туһунан, уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ аҕа баһылык туох оруоллааҕый диэн оруолун үрдэтэргэ диэн уол оҕо норуот кэскилэ диэн темаҕа үчүгэй баайдык кэпсээтэ. Хайдах общественнай үлэҕэ үлэлииллэрин, ханнык тэрилтэлэр үлэлэһэллэрин уопсайынан көрөммүт наһаа сэргээтибит, иһиттибит. Билигин буоллаҕына эбиэт эбиэт кэмигэр перерыв буолла, тохтобул. Ол кэнниттэн эбиэттэн киэһэ Виктория Владимировна Крылова биһиэхэ идэни туох идэни буолбатах дьоҕуру сайыннарар киин салайааччыта буолар быһыытынан биһиэхэ профориентацияҕа ото үөрэхпитин хайдах талыахтаахпытый диэн улахан кылаас оҕолоругар уонна төрөппүттэригэр салгыы ыытыаҕа. Дьиэ кэргэҥҥэ сөптөөх иитиини биэрэн, олоххо дьулуурдаах, бэйэтэ тус өйдөөх-санаалаах, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһар киһини иитэргэ дьулуһуоҕуҥ. Покровскай куораттан Уйбаан Уйгурап.